Atina'da bir sürgün Anaksagoras. Bu bölümde Atina'ya gelip oradaki ünlü filozofların arasına girmeyi başaran ilk Sokrates öncesi düşünür Klazomena ile Anaksagoras'ı tanıdıktan sonra onun evren anlayışına odaklanacağız. Ardından evrensel döngü ve nous kuramı ile duyular hakkındaki düşüncelerini ele alacağız. Anaksagoras, Batı felsefesi tarihinin önemli isimlerinden biridir. Günümüzde İzmir'in Urla ilçesinin sınırlarında bulunan Klazomenai kentinde, Memö yaklaşık 500 yılında doğan düşünürün Anaximenes'in öğrencisi olduğu söylenir. Ancak Anaximenes, Anaksagoras doğmadan önce ölmüş olabileceğinden bu bilgi doğru olmayabilir. Perslerle Yunanlılar arasında yaşanan savaşlar sonrasında Atina'ya gelen Anaksagoras, ünlü Yunan devlet adamı Perikles'in yakın dostu olunca, Mö 5. yüzyıl Atina'sının en ünlü filozof ve edebiyatçılarından oluşan çevresine kolayca kabul edildi. Fakat sonradan hem vatana ihanet hem de dinsizlik suçlamalarıyla yargılandı ve suçlu bulundu. Bunun üzerine yine Perikles'in yardımıyla Atina'dan kaçıp Çanakkale'deki Lampsakos'a sığındı ve MÖ 428 yılında ölene kadar bu şehirde sürgün hayatı yaşadı. Diogenes Laertios, Anaksagoras'ın mahkumiyet ve hatta çocuklarının ölüm haberini, "Doğa çoktan hem hakimlerimi hem de beni ölüme mahkum etmişti. Zaten çocuklarımın da ölümlü olarak doğduklarını biliyordum" diyerek sakin ve soğukkanlılıkla karşıladığını yazar. Anaksagoras'ın felsefi görüşleri, eski Yunan düşüncesi içinde bile sıra dışı görünür. Ona göre her şeyde her şey vardır. En küçük diye bir şey yoktur. Çünkü her zaman daha küçüğü vardır. Ay bir taştır. Güneş ise Peloponnesos'tan bile büyük, akkor halinde demirden bir kütledir. Anaksagoras, gökyüzündeki yıldızların kozmik bir girdap içinde dönen taşların savrulmasıyla ve eterin ateşten küreye düşerek kor haline gelmesiyle oluştuğunu ileri sürdü. Evrenin Nos tarafından yönetildiğini düşündü. Evrende bizim dünyamıza benzer, güneşi, ayı ve diğer gezegenleri olan başka dünyaların da olabileceğini ima etti. Bu düşünceleri Platon ve Aristoteles gibi ünlü Yunan filozoflarının ve Cicero gibi Romalı düşünürlerin dikkatini çekmiştir. Aristoteles'in doğa filozofları arasında saydığı Anaksagoras'ın temel amacı evreni açıklamaktı. Evrenin neyden yapıldığı, şu anki haline nasıl geldiği, gök cisimlerinin hareketleri ve nedenleri, meteorolojik olayların ve depremlerin doğası ve nedenleri onun zihnini meşgul eden başlıca sorunlardı. Günümüze parçalar halinde ulaşan Perifizeos adlı eseri, Anaksagoras'ın felsefesi hakkında bilgi edinebileceğimiz en önemli kaynaktır. Diğer kaynaklar ise antik yazar ve düşünürlerin yorumlarıdır. Bunların başında da Aristoteles ve doksografların yorumları gelir. Anaksagoras'a göre, evrenin başlangıcında her şey bir aradaydı ve her şey sayıca sonsuzdu. Ayrıca o kadar küçüktü ki hiçbir şeyi tek tek tanımak mümkün değildi ve bu küçüklük de sonsuzdu. Her şey hava ve ether ile çevriliydi. Bunlar da hem sayıca hem de büyüklük olarak sonsuzdu. Çünkü hava ve ether her şeyde vardı. Bu yuvarlak bir karışımdı ve çokluğu içinde barındıran bir birlikti. Bu birlikte şeylerin tek tek rengi ya da herhangi bir belirgin özelliği yoktu. Yani ıslak kuru ile, sıcak soğukla, ışık karanlıkla, beyaz kara ile karışıktı. Anaksagoras için her şey aslında her şeyin tohumu ya da bir parçası demektir. Aristoteles bu parçacıklara homoiomereiai adını verir. Anaksagoras'a göre bu tohumlar sonsuz sayıdaydı ve hiçbiri birbirine benzemiyordu çünkü hepsi birbirinden farklıydı. Yani her şeyde her şeyden bir parça vardı. Her şey her şeyden oluşmuştu. Her şeyin tohumları her şeydeydi. Her şeyde her şeyin biçimi, rengi ve tadı vardı. Sonra bu karışım anafor gibi hızla dönmeye başladı. Bu hız bildiğimiz hıza hiç benzemiyordu. Çünkü aklımızın alamayacağı kadar büyük ve güçlü bir hızdı. Her hızdan çok daha büyük bir hızdı. Bu hızla karışımın bütünlüğü de çözülmeye başladı ve bu bütünlükten ilk ayrılanlar hava ve ether oldu. Böylece önce seyrek olan yoğun olandan, sonra sıcak olan soğuk olandan, kuru olan yaş olandan, aydınlık olan karanlık olandan ayrıldı. Yoğun, ıslak, soğuk ve karanlık olan aşağıya düştü ve tepsi gibi düz olan dünyayı oluşturdu. Seyrek, sıcak, kuru ve aydınlık olan da yukarıya yükseldi. Aşağıda, yani dünyada, dönme hareketinin hızı daha yavaştı.
Ve insanlar, diğer canlılar ve aklımıza gelebilecek tüm varlıklar bu şekilde oluştu. Sonra en altta bitkiler, üstünde hayvanlar ve onun üstünde de insanlar olmak üzere varlık katmanları meydana geldi. Anaksagoras'a göre dönme hareketi ve bu ayrım hiç bitmediği için bizim dünyamızdan başka dünyaların da oluşmasına sebep oldu. Bu dünyaların sadece boyutları farklıydı. Yoksa hepsi aynı şekildeydi. Ayrıca her şeyden az da olsa bir şeyler kalarak devam etti. Yani kara olan bir şeyde biraz da olsa beyaz, sıcak olan bir şeyde biraz da olsa soğuk kaldı. Çünkü her şeyde her şeyin bulunması, zıtlıkların da bulunması demekti. Bunun anlamı, soğuğu bildiğimiz için sıcağı da biliriz. Şeylere de kendisinde en çok bulunan maddeye göre ad verildi. Anaksagoras'a göre bu dönme ya da döngü hareketini başlatan ve şeylerin düzenli olarak ayrılıp düzenlenmesini sağlayan sonsuz bir zihin vardır. Yunanca nous adını verdiği bu zihin, ona göre her şeyin içindedir ama hiçbir şeyle karışmamıştır. Hiçbir şeyden etkilenmez. Kendi kendinedir. Yani varlığı kendinden gelir. Nous sonsuzdur ve kendini yönetir. Her şeyin en incesi ve en safıdır. Her şeyi bilir. Her şey üzerinde bir gücü vardır. Her şeyde etkilidir. Nous için şöyle der: her şey her şeyden etkilenir ama Nous sonsuzdur ve kendini yönetir. Hiçbir şeyle karışmamıştır. Kendi kendine vardır. Çünkü kendi kendine olmasaydı başka şeylerle karışmış olacağından her şeyden etkilenmiş olurdu. Ayrıca her şeyde her şeyden bir parça olduğuna göre Nous ile karışmış şeyler ona engel olurdu. Yani hiçbir şey üzerinde şu an tek başına sahip olduğu güce sahip olamazdı. Oysa Nous her şeyden daha incedir ve her şeyi bilen, her şey üzerinde en büyük güce sahip olan odur. Nous, büyük küçük bütün canlılar üzerinde bir güce sahiptir. Ayrıca Nous, evrensel döngü üzerinde de güce sahiptir. Yani başlangıçta bu döngüyü başlatan odur. Başlangıçta kendisi çok küçükken dönmeye başlamıştır. Sonra bu dönme hareketinin boyutu büyüdükçe büyümüş ve yayılmıştır ve hala devam edecektir de. Birbiriyle karışmış olan her şey, Nous sayesinde birbirinden ayrılmış ve tek tek ayırt edilmeye başlanmıştır. Nous, şeyleri şu anki durumlarına göre düzenlemiştir. Şu ya da bu olmayan şeyleri şu an neyseler o şekilde düzenlemiştir. Bu hareket, şu anda yıldızları, güneşi ve ayı hareket ettiren harekettir. Havanın ve etherin ayrılmasına neden olan harekettir. Bu ayrılmaya sebep olan hareket, seyrek olanı yoğun olandan, sıcağı soğuktan, ışığı da karanlıktan ayırmıştır. Birçok şeyde birçok şeyin parçası bulunur. Ama Nous dışında hiçbir şey tamamen ayrılmaz ve bilinemez. Çünkü sadece Nous kendisiyle aynıdır. Onun dışında hiçbir şey birbirine benzemez. Aksine hepsi tek tek şeylerdir. Ve bu tek tek şeylerin içinde en çok olan hangisi ise en çok o görünür. Anaksagoras, Nous ilkesini hiçbir dini düşünceye kapılmadan akılcı bir şekilde açıklar. Tıpkı o dönemde tanrı olarak tapılan güneş ya da yıldızları, yaygın dini açıklamaların dışında dönme hareketiyle açıklayarak felsefeye akılcı bir düşünme boyutu katar. Parmenides'te olduğu gibi, Anaksagoras'a göre de boşluk yoktur ve hareket, maddenin parçacıklarının yer değiştirmesinden ibarettir. Ayrıca yine ona göre mutlak anlamda bir oluş ve yok oluş yoktur. Çünkü şeyler sonsuza kadar bölünebilir ve yok olmaz. Dolayısıyla yokluktan gelme ya da yokluğa gitme diye bir şey söz konusu değildir. Oluş ve var olma temelde şeylerin birbirine karışmasıdır sadece. Bozulma ya da yok olma denen şey de bu şeylerin birbirinden ayrılmasından başka bir şey değildir. Sokrates, Anaksagoras'ın Nous fikrini beğendiğini ama Nous'a şeyleri düzenlemekten başka bir güç vermemesini tuhaf bulduğunu söyler. Aynı şekilde Aristoteles de Anaksagoras'ın evrenin oluşumunda Nous'u adeta beklenmedik bir çözüm olarak kullandığını belirtir. Yani Aristoteles'e göre Anaksagoras, Nous'u harekete geçiren bir sebep olarak görse de olayları açıklamak için Nous'tan başka şeylere başvurmakta. Ama Nous'a başvurmamaktadır. Anaksagoras'ın duyularla ilgili görüşleri de her şeyde her şey olmasıyla bağlantılıdır. Madem ki tek tek şeyler kendisinde en çok olan şeyle bir kimlik kazanmaktadır, o zaman onlardaki diğer ayrıntıları duyularımızla algılamak çok zordur. Çünkü duyularımız zayıftır ve bu yüzden doğru bilgiye duyularımızla ulaşamayız. Çünkü duyulara güvenilmez.
Kar tanesinde beyazlık olduğu kadar siyahlık da varsa, duyulara güvenilemeyeceği çok açıktır. Ama şu da var ki, kar tanesinde siyahlık olduğu, karın siyah bir suya dönüştüğü görüldüğünde anlaşılabiliyorsa, yani duyularla algılanan şeylerin, yani görünenlerin arkasında bir görünmeyenin olduğu anlaşılabiliyorsa, o zaman görünenlerin görünmeyenin aynası ya da bir işareti olduğu da açıktır. Görüldüğü gibi Anaksagoras'ın evrenin oluşumu, dünyanın, hatta bizim dünyamızdan başka dünyaların, gökteki yıldızların, güneşin ve ayın oluşumlarını açıklama tarzı, felsefe tarihinde evrenin oluşumunu akılcı bir yöntemle açıklama girişimi olduğu için önemlidir. Felsefesini kurarken Yunanlar arasındaki yaygın söylemlerden özellikle kaçınması da kendine özgü bir felsefi dil geliştirmek istediğini göstermektedir. Bunun en iyi örneği, Yunanlıların doğuş ve yok oluşla ilgili kullandıkları dilin yanlış anlaşılmalara neden olacağını söylerken kendini gösterir. Yunanlılar, doğuş ve yok oluştan söz ederken dili doğru kullanmamaktadırlar. Çünkü hiçbir şey doğmaz ve yok olmaz. Sadece var olan şeylerin karışması ve ayrılması söz konusudur. O halde Yunanların doğmayı karışma, yok olmayı da ayrılma olarak adlandırmaları daha doğru olur. Bunun dışında Anaksagoras'ın her şeyin başlangıcı ve düzenleyicisi olan ezeli ve ebedi bir nous fikrini felsefe tarihine kazandırmış olması da ayrı bir öneme sahiptir. Aynı şekilde varlığın temelini tohumlar olarak adlandırması, doğada ne kadar farklı özellik varsa o kadar farklı tohum olacağını belirtmesi ve şeylerde her tohumdan biraz bulunduğunu ama bir şeyde hangi tohumdan en fazla varsa o şeyin kimliğini onun belirlediğini iddia etmesi, kendisinden sonraki düşünürlerce ilgiyle karşılanmış görüşlerdir. Yine varlıkların hem sayı hem de küçüklük bakımından sonsuz olduğunu, bir varlığın en son parçası diye bir şeyin olmadığını ve sonsuza kadar bölünebilir olduğunu söylemesi, her şeyde her şeyden bir parça bulunduğunu, yani saf olan hiçbir şeyin bulunmadığını belirtmesi de Anaksagoras'ın aynı ilgiyi hak eden düşünceleridir. Özellikle sonsuz küçük ya da sonsuz büyük olabileceğini vurgulaması da önemlidir. Çünkü ona göre küçük olan şeyler içinde en son küçüklük derecesi diye bir şey yoktur. Çünkü her zaman ondan daha küçüğü vardır. Var olan bölünebilir ve bu bölünebilirlik özelliği onun asla yok olmaması anlamına gelir. Benzer şekilde büyük olan bir şeyden her zaman daha büyük olan bir şey vardır. Ve nicelik açısından bakıldığında bu şey küçük olana eşittir. Yani her şey aynı zamanda hem küçüktür hem de büyüktür.